Чӑваш Енри ытларах та ытларах хуҫалӑх вырмана тухать. Ҫакӑнпа пӗрлех хресченсем выльӑх апачӗ янтӑлаҫҫӗ, кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Черетлӗ сюжетра Йӗпреҫ тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенчи ӗҫҫи пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче фермерсен шучӗ ӳссе пырать. Пӗлтӗр 66 пулнӑ пулсан, кӑҫал 71-не ҫитнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ тӗрлӗ культура лартса ӳстерессипе ӗҫлет. Паянхи куна районти хуҫалӑхсем 5 пин те 783 тонна утӑ хатӗрленӗ. Ку планран 30% нумайрах. Уйрӑмах кунта Импери, Заря, Красный партизан, Патман хуҫалӑхӗ ҫавӑн пекех Борис Петров, Леонид Иванов фермер хуҫалӑхӗсене асӑнса хӑварас килет. Вот кусем утӑ хатӗрлессипе лайӑхрах ӗҫлерӗҫ тесе калас килет. Районта сенаж тӑвас ӗҫ те ӗнтӗ лайӑх пырать тесе каламалла. Пурӗ 5 пин те 637 тонна сенаж хывнӑ. Вӑл 75 процентпа танлашать. Кунта уйрӑмах Красный партизан хуҫалӑхӗ лайӑх ӗҫленине палӑртса хӑварас килет. Силос пурӗ 8 пин те 352 тонна хатӗрленӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлессипе кӗҫех иккӗмӗш тапхӑра пуҫӑнӗҫ районта. Вӑл шутра куккурус вырма пуҫлӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хуҫалӑхсем кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Пионер хуҫалӑхра пин ытла гектар ҫинче кӗрхи культурӑсене акма ӗлкӗрнӗ. Ку енӗпе Красный партизан пӗрлешӳре те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Механизаторсем ҫак кунсенче вырмана тухӗҫ. Хуҫалӑхсенче комбайнсем, кӗлетсем хатӗр. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче пушӑ выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Районта ку ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫӗре хуҫалӑхсемпе уйрӑм ҫынсене тара параҫҫӗ пулин те ҫакӑ ҫителӗксӗр. Ҫавна май инвесторсене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Организацисемпе тӗл пулса вӗсене ҫак ҫӗрсене кӑтартса мӗнле май пур таран вӗсене эпир учета тӑратнӑ. Нумай ҫӗрсене эпир ялти ҫынсене арендӑна парса усӑ куртарса тӑратпӑр ӗнтӗ. Вӑхӑтлӑха пока вӗсем унта выльӑх усрассипе ялти хуҫалӑхсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ҫӗрпе усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Но ытларах, конечно, тӗш тӳреҫҫӗ культурӑсем акма планласшӑн. Районта 16 комбайн хире тухма хатӗр. Кӑҫал Чутай тӑрӑхӗнче 4 пин те 300 гектар ҫинчен тырӑ вырса илмелле. Вӑл шутран пин те 270-шӗ кӗрхи культурӑсем. Паянхи куна нумай ҫул ӳсекен курӑксене 4 пин те 34 гектар ҫинче ҫулса пӗтернӗ. Вӑл палӑртнӑ площадь пӗтӗмпех ҫулнӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 463 гектар ҫинче пӗр ҫул ӳсекен курӑксем ҫулмалли пур ӗнтӗ. Вӗсенчен 3 гектарне ҫулнӑ. Пӗтӗмпе районӗпе хатӗрленӗ 9 пин те 500 тонна сенаж. Планпа пӑхнӑ тӑрӑх вӑл 86 процент ӗнтӗ. Утӑ хатӗрленӗ 3 пин те 200 тонна. Плана 100% таранах тултарнӑ. Унсӑр пуҫне пин тонна силос хурса хӑварнӑ. Ку хальлӗхе планӑн 9 проценчӗ кӑна. Силосне ытларах эпир кукурузӑран тӑвасшӑн ӗнтӗ. Кукурузӑна 380 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Коминтерн хуҫалӑхра ҫулсерен выльӑх апатне ҫывхаракан хӗл валли кӑна мар, тата тепӗр ҫул валли те саппас хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал унта 7 пин тонна сенаж хывнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.